Halo, kita hari ini main Roblox, main game gabut, edisi game gabut. Kita main kalian ini kita main dulu, main nggak tahu kalau kota saya lama ini lah. Ini loading dulu guys. Aku pasti kelihatin. Loading. Oke, udah masuk. Ini game. Lah. Ini game ambil jalan keluar. Apa yang dibikin? Jalan. Kita membersihkan dulu di ruang. Maka di ruang orang. Oke, tak bersihkan. Bersihkan. Oke, sudah. Sekarang kita pergi bersihkan lagi. Tinggal 4. Kalau gitu. Oke. Gesek. Oke, pergi ke dapur. Terus kita mau coba ending keluar. Jadi keluar. Lupa. Aku mau coba ending keluar. Oke. Live early. Oke, loading lagi. Oke, spawn dari awal, ambil sapu. Terus keluar. Terus jalan. Jalan keluar. Terus keluar. Oke. Ini kita kayak seulang-ulang. Kasih semua ulah. Bersihkan kayak tadi, tapi bedanya tadi aku enggak lihat. Jalan. Jalan. Apa? Dan terus bikin semula ya. Mau bikin semula. Bersihkan toilet. Kayak normal aja, nggak dapat ending yang normal. Oke. Jalan ke toilet.
Kasih kepo bang tikus. Jalan-jalan, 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 jalan-jalan. Pelukku tidak. Oh, tahu. Aku mau coba bikin burger. Burger. Aku kasih masuk ke oven. Oven. Oke. Sudah. Terus kita ada pakaiannya. Ending profesional chef. Dah itu aja. Bye bye. Say goodbye. Aku mau keluar.